Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ko ʻImanuela ʻi hotau lotolotonga. ʻE kole ke u fakatulou kia hūfanga pē he ngaahi fakatapu ko ia kuo fai ʻe he setuata kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi kaungā malanga ʻi he efiafi ko ē. Fakamālō atu ki he ngaahi malanga pea mo e ngaahi fakahinohino kuo fakakoloa kitautolu ʻi he efiafi ko ē. Pea ʻi he miniti ko eni ʻe 17 ʻoku toe, ʻoku ou fakaʻamu naʻa lava ʻo fakakakato atu ai ha kiʻi fakakoloa ʻo e malanga fakaʻosi ʻo ʻetau kātoanga pōlepo ko ē. ʻI he toe ko ia e miniti ʻe 5, ke u fakalea atu ki he toe miniti ʻe 5, pea ko e taimi ko ia te tau punou ai ʻo fai ʻetau ngaahi lotu. Pea te u fakalau atu ʻa e ngaahi kaveinga, fai atu e fakafetaʻi, fai atu ʻa e hūfia e ngaahi lotu ko ia ʻe fakakakato. Ko e lēsoni kiate au hā mei he Kosipeli ko ia ʻa Sione, vahe 8, veesi 12 ki he 19. Sione vahe 8, veesi 12 ki he 19, ʻa ia ʻoku pehē: Pea toe folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au pē ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku ne muimui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fononga ʻi he poʻuli, ka te ne maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. Kaveinga: Tau muimui, fononga ʻi he maama ʻo māmani. Ke tau muimui, fononga ʻi he maama ʻo māmani. Toʻo ia mei he veesi ko ia e folofola kuo u toki lave atu ki ai. Ko e folofola ko eni ʻa Sīsū fai eni ʻi he temipale ʻi Selusalema ʻi Siuta. Pea ko e taha eni ʻo e ngaahi ʻū meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku tuʻo fitu ʻa ʻene lave ko hai ia. Pea ʻi he folofola ko eni lēsoni ʻaho ni, ʻoku ne pehē mai, Ko au pē ko e maama ʻo māmani. ʻI heʻene ngaahi lave, ko au ko e mā ʻoku ʻalu hifo mei he langi. ʻI heʻene lave, ko au pē ko e matapā, ko au pē ko e toetuʻu. Pea ʻi he ʻaho ni, ko e taha ia e ngaahi fituʻi lea felāveʻi ko ia pea mo Sīsū, ʻoku ne lave ai, ko au pē ko e maama. ʻI he hā ko ia ʻi he lēsoni, ʻoku ʻi ai e tokanga mavahe ki he fakamamafaʻi ko ia ʻo e maama, pea hangē ko e hā ʻi he Kosipeli pē ia ʻa Sione, ʻoku fakalea ai he vahe ʻuluaki veesi 4, ʻilonga ha meʻa kuo hoko mai, naʻe nofo ʻi he tokotaha ko ia ko e moʻui. Pea ko e moʻui ko ia ʻa e maama ʻa e tangata. ʻOku ʻuhinga lahi ʻaupito ʻi he Kosipeli ko eni hono hiki ʻe Sione, ʻoku tō ʻa e fakamamafa ʻoku kau atu pea mo e maama. ʻOku ʻi ai e lave ki ai ʻi he tohi ko ia ʻa e palōfita ko ia ko ʻAisea, ʻoku ne hanga ʻo fakamamafa ʻa e lave ʻa Sīsū, ʻa e lave ʻa e palōfita ʻo kau ki he maama, pea ʻoku ne hanga ʻo kikiteʻi ʻa e Mīsaia, ʻe hoko mai ia ko e sevāniti, ʻe hoko mai ia ko e pōpula. Pea ʻalu ʻi heʻene ngaahi kikite ko ia ʻo lave, pea aʻu ki heʻene hanga ʻo fakamahinoʻi mai, pea ʻe hoko foki ia ko e maama. Tuhu kotoa ia ki he Mīsaia, ʻa ia ʻoku hoko ko ia ʻa ʻetau fakamanatu ko ia, naʻa tau toki sītuʻa ki ai, ta lave ki ai ʻetau ngaahi malanga lelei ko ia ʻo e efiafi ni, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai mo fakamamafaʻi mai, ko eni ia ʻa e maama. Meʻa ʻe ua ʻoku tokanga ki ai he lēsoni ko eni naʻa ku lave ki ai, hangē ko ia ʻoku hā ʻi he tohi ʻAisea, pea pehē ki he tohi Saame 27, ʻoku ne pehē mai, ko e ʻOtua hoku maama pea mo hoku fakamoʻui, ko hai te u manavahē ki ai? Ko e talaʻofa ia pea ko e palōmesi ʻa e ʻOtua fai kiate kitautolu, kapau ʻoku tau hanga ʻo tali ʻa e ʻOtua ko ia ʻa e maama, pea heʻikai te tau manavahē kitautolu ia ki ha taha. ʻOku ne hanga ʻo fakamamafaʻi mai, ʻuluaki ko Sīsū Kalaisi ko e ʻOtua. Ua, ko Sīsū Kalaisi ko e Mīsaia, ʻa ia ʻoku aʻu ki ai ʻetau hanga ʻo fakamamafaʻi ʻi he ʻaho ni ʻa e mālie ko ia ʻo e fononga ʻa ia. ʻOku lave ʻi he maama, ʻoku ne hanga ʻe he maama ko eni ʻo ne hanga ʻo teke atu ʻa e fakapoʻuli mei he anga ko ia ʻo e nofo. Hangē ko ena ʻoku lave atu ki ai he veesi 4 ko ē ʻo e Kosipeli hono piki ko ia ʻe Sione. ʻOku ne hanga ʻo fakamamafaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻa e maama ʻo ne hanga ʻo teke atu. ʻOku hanga ʻe he maama ʻo teke atu ʻa e fakapoʻuli ko ia ʻo e poʻuli lōlō. Kapau te tau manatu ki he talanoa ʻo e Kosipeli ʻa Sione, ʻoku mamaku ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tatala, ke hanga ʻe he Fakafou ʻia Sīsū ʻo fakaʻāki ʻa e kui. Ko e ʻoange ʻa e maama ʻi he poʻuli lōlō. Ko e ʻOtua pe ko e Mīsaia, ko e ʻOtua pea mo e Mīsaia ʻo e maama. ʻOku hanga ʻe he maama ko ia ʻo teke ange ʻa e poʻuli lōlō. ʻOku hanga ʻe he maama ko ia ʻo teke ange ʻa e poʻuli ko ia ʻo e meʻa ko ia ko e loi, pe ko e taʻemoʻoni. ʻOku hanga ʻe he maama ko ia ʻo e poto ʻo ne hanga ʻo teke ange ʻa e meʻa ko ia ko e taʻeʻilo. Pea ʻoku hanga ʻe he maama ko ia ʻo e māʻoniʻoni ʻo ne teke ange ʻa e meʻa ko ia ko e ʻuli pe ko e fulikivanu. ʻOku hanga ʻe he maama ko ia ʻo ʻoatu ʻa e fiefia kiate ia ko ia ʻoku mamahi. Pea ʻoku hanga ʻe he maama ko ia ʻo ne ʻoatu ʻa e moʻui ki he mate pe ko e pekia. Pea ʻoku hanga ʻe he maama ko ia ʻo ʻoatu kiate koe pea ʻomi kiate au ʻa e ʻOtua pea mo e Mīsaia. Ko e koloa ia pea mo e kaveinga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ʻo fakakoloa ʻaki ʻa e anga ko ia ʻa ʻetau fononga ʻa kitautolu. Meʻa mahuʻinga ko ʻetau fononga ʻi he maama. ʻI he taʻu ko eni ʻetau fononga, ʻi ai e ngaahi faingataʻa naʻa tau fononga mai ai pea tau fakafetaʻi. Hangē ko ia ko e hoko ʻa e puna ʻa e afi ʻi he moʻunga afi ʻo e Hunga Tonga mo Hunga Haʻapai, pea tau fononga mai ʻi he taimi tatau pea mo e faingataʻa ko ia ʻo e Covid-19. Tatau ai pē mo e ngaahi faingataʻa kehekehe ne tau fononga mai ai, ʻo aʻu ki he ngaahi faingataʻa fakateolosia naʻa tau fekuki mo ia ʻi he siasi. Ko e pole pea mo e ui ko ia ʻo e efiafi ko eni, ʻi he anga ko ē ʻetau fononga, ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ko e maama ʻo māmani, ko ia ʻa e tokotaha te ne hanga ʻo fakatauʻatāina kitautolu mei he angahala. Ko e faʻahinga maama eni ʻoku ʻikai ke tala, ʻoku ne hanga ʻo tala mai, ko e maama eni ʻoku ʻikai ko e maama pē ʻo Selusalema. ʻOku ʻikai ko e maama pē ia ʻo ʻIsileli, pe ko Siuta. Ko e maama eni ʻoku ne tala mai, ko e maama ia ʻo māmani. ʻOku ʻikai ko e maama ia ʻo Tominioni pē. ʻOku ʻikai ko e maama ia ʻo Penitekosi pē. ʻOku ʻikai ko e maama ia ʻo Katolika pē. Ko e maama ko eni, ko e maama ʻoku ulo lahi. ʻOku lave ai koe pea lave ai au. ʻOku ʻikai ko e maama ʻo Moʻunga Heamoni pē. Ko e maama eni, ko e maama ʻoku kāfakafa. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku lahi, pea ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Koeʻuhi ko ia ko e ʻOtua, pea ʻikai ke ngata ai, ko ia ko e Mīsaia. Pea ko ʻene taumuʻa ke fakamoʻui koe, pea fakamoʻui au. Tau fakamanatu pē ki he Kosipeli ʻa Sione vahe 3 veesi 16, he naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, ʻoua naʻa ne ʻauha ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ka ʻoku hoko atu he veesi 17. Tau faʻa ngata pē tautolu he veesi 16. Hoko atu he veesi 17 ʻo ne pehē mai, naʻa ku haʻu, ʻikai ke u haʻu ke fakamaau, ka naʻa ku haʻu ke fakamoʻui. Ko e ʻOtua pea mo e Mīsaia, ko ʻene polokalama ia ʻo hangē ko e ngaahi kaveinga ko eni kuo tau fononga mai ai ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻene taumuʻa ke fakamoʻui koe pea fakamoʻui au. Ko e mahino ia ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua, ko ʻene hanga ʻo ʻomai ʻa e faingamālie ke ke moʻui koe pea u moʻui au. ʻO pehē ʻene hanga ʻo uki kitautolu ke ʻikai ke tau manavahē ʻo ka tau fepaki mo e fili ʻi he matapā. Hangē ko ia ʻoku lau ki ai ʻi he Saame. Ko e ui ia pea mo e fakaafe kiate koe pea mo au, ke tau manatu maʻu he anga ko ē ʻetau fononga, ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu. Ko e hā e faʻahinga tūkunga ʻetau moʻui ʻoku tau fononga ai? Fēfē e anga moʻui fakaako he taʻu ni? Fēfē e moʻui fakangāue he taʻu ni? Fēfē e moʻui ko ē ʻa e fāmili he taʻu ni? Naʻe anga fēfē e tukupā ko ē naʻa ke fai he kamataʻanga e taʻu ni, pea aʻu mai ko eni ki heni, ki he ʻaho ko eni pea mo e māhina ni? Naʻe anga fēfē hoʻo fononga? Ko e fakalotolahi ʻo e ʻaho ko eni, kapau naʻe ʻikai ke tongia ʻa e taumuʻa ko ia, that's not the end. ʻOtua ko e Mīsaia, pea ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomi faingamālie. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne tauteaʻi koe. Ka ko e ʻOtua ʻoku lahi ange ʻa ʻene ʻofa. Ka ʻi ai e faifai ange kuo tau ʻinasi tautolu he faingataʻa, ko e foʻu ia ʻo kitautolu. Tau ʻosi ʻilo pē tautolu ka tau kaka ha fuʻu niu, pea ka tuku ange hoto nima mo hoto vaʻe he fuʻu niu kuo pau pē ke te tō. ʻOku ʻuhinga pehē e meʻa ko ē ʻoku lave atu ko ē ki ai, ko e ʻOtua, ʻi ai e taimi lahi ʻoku ʻinasi tautolu he faingataʻa, ko e foʻu pē ia ʻoʻou, ko e foʻu pē ia ʻoʻou. Ka kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanāunau mo fakakoloa koe, ʻi he anga ko ia ʻetau kaveinga. Toe uike ʻe ono, pea hoko ki he taʻu foʻou. Kole atu ke mou tūʻulutui ʻo lotu. Te u lau atu e ngaahi lotu, ka hili ko ia te u ʻoatu e himi, ʻi he ʻosi e māvae ko ia e taʻu, pea te tau lotu leva ai, pea tau toki fononga. Mahalo ʻe ofi e toe miniti ʻe 4, pe meimei 5, ʻe ifi mai e ifi ʻo hāʻele. Ka te u lau atu e ngaahi kaveinga ko ē. Mou punou ke tau lotu. Lotu ke mahino, pea ke tokoni mai ʻOtua, ko e hā e meʻa ko ē naʻe ʻi ho nima. Pea fakamāʻopoʻopo ka tau hiki. What's in your hand? Be prepared. And let's move forward. Lotu, faitangane, ko e ʻEiki ʻoku kau. Bravo. Mone Katanga, ʻOuana. Ko e ʻOtua ko ia ʻoku taki. The Lord leads. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke tau helaʻia ʻi heʻetau feinga ke tau taki. Ko e ʻEiki. The Lord is the leader. The Lord is not a passenger. The Lord is the driver. Fēfē ʻa hoʻo fakakaukau in your life? Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ke fiu ʻi he fakaʻuli, kae hoko pē ʻEiki ko e pāsese. Tokanga mai ʻEiki ke tokoni kia koe, tokoni kiate au. Despite e ngaahi wrong decisions kuo tau fai. Toʻo ʻa e kelesi pea puke maʻu ʻa e moʻoni. Pea laka atu taʻeteki. Receive the grace of God. Hold on to the truth and move on. Maama tō ke hulu ʻaki ʻa e poʻuli ʻo māmani, ke ke ulo ʻiate au. Let the light shine on me. Ko Sīsū he fāmili ko e ʻaki fiefia. Jesus in the family is a happy home. Fakafetaʻi ʻEiki. Talamai he malanga fika ono ko e ikuna ʻia Sīsū Kalaisi. Victory in Jesus Christ. Fakamanatu mai, fika fitu, ʻoua ʻe toe sio ki mui. Don't look back. Run to Jesus Christ. House of mercy, the abode of mercy, fale mēsi. ʻOku mateuteu ʻa e ʻOtua ʻo e Mīsaia ke tokoni kia koe. Ko ia, ʻo e moʻui. Jesus is the water of life and the stream of life. Toe miniti ʻe 2. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he miniti ʻe 2 hono toe, 2022. Koeʻuhi ko e taumuʻa fisifisimuʻa ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au ʻi he taʻu foʻou. ʻI ai e hala foʻou ʻomi ʻe he ʻOtua maʻau ʻi he taʻu foʻou. Ka moʻoni hoʻo manatu, ʻe moʻoni hoʻo ʻofa. Pea ka loi hoʻo manatu, ʻe loi ʻa hoʻo ʻofa. Tō e mataʻikoloa ʻo ʻitāniti. Naʻa ke toʻo ʻe koe ha koloa ʻa ha taha kehe. Ko e folofola, ko e mataʻikoloa ia. Ka ko e folofola ʻoku ne tākiekina koe ki he Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Toe miniti ʻe 1. Talamai ʻe he tokoni setuata, falala kia Sihova. Falala kia Sihova ʻaki ho fāmili, ʻaki ho ngāue, pea ʻaki ho moʻui. Ka ko e tāpuaki ia ʻo e taʻu foʻou, ke tau muimui mo fononga ʻi he maama ʻo māmani. ʻO hāʻele atu ʻa e taʻu motuʻa kae hoko mai ʻa e taʻu foʻou. Fakafetaʻi. Ko e meʻa ke tau hiva. 234 ʻo e himi. Hiva, nima, ua, tolu, fā ʻo e himi. Hiva ki he ʻEiki Lahi ko Sihova ia. Hiva pea fakafetaʻi ʻi heʻene ʻofa.